Faatalofa atu i lau maimoa faafofoga i luga o le TV Talasi ma le Leitio Talaave i le taeao lenei o le Aso Faraile. Malo le tauatai, malo foi le folau manuia, ia o lea ua latalata i le faaiuga foi o lenei vaiaso i feau ma galuega o lo o feagai ai. Ae alo mai o tatou tala e pei foi ona tuuina atu mai Samoa nei e ala i le auaunaga a le TV Talasi ma le Leitio Talaave. E muamua atu e tatou tala, o le aso ananafi na faatautaia ai i le Faamasinoga Faaitumalo le mataupu faatatau i moliaga faasaga i le susuga ia Papalii Moli Malietoa, moliaga o le 405 ma le lafo o upu faifai. O le tamaitai faamasino ia Kalasa Saaga sa faatautaia lea mataupu. I le suesueina o molimau a le itutagi, lea o lo o tulai mai ai le sa aafia i le mea na tupu. Le susuga a Papalii Titiuatoa, o le uso lea o lo o molia nei. O le mau a Papalii Titiuatoa, o le aso 22 o Aukuso o le tausaga ua mavae, sa fai ai se talanoaga a lo latou aiga i se maota i Malifa i le afiafi. Ma o i tonu lea na tulai mai ai le faafitauli lenei, ina ua togi e le ua molia ia i le ipu. Na alo ma pa ai loa le ipu i le puipui o le fale, ma fiti mai ai le atigi ipu malamalama ma lavea ai loa lona lima. I le mau a Papalii o lo o taua ai le mataupu sa talanoaina e lo latou aiga i lea afiafi, e faatatau lea i le esetete a le tuaa o lo latou tama, le Susuga a Malietoa Tanumafili Muamua. Peitai ane o le faaali atu o lona manatu i le mataupu faatatau i le esetete a le toeaina, e tatau ona o latou talanoa agai i ai, ona e i ai nisi o solitulafono o lo o i ai i luga, ae taatia nisi mataupu na mafua ai loa ona togi e moli ia i le ipu ma valaau atu po o a solitulafono. O le aso lea o le a suesueina ai mau a le itu tetee, ma o le tamaitai loia ia Brenda Heather Latu ma le susuga a George Latu o lo o tulai mo le susuga a Papalii Moli Malietoa, ae o le loia a leoleo o lo o tulai mo Papalii Titiuatoa ma isi. I nisi o tala, i le maea ai o le faiga palota o le 2016 lea na se i mavae atu nei, e le i moemoenoa le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i le saili o auala e mafai ai ona i ai se isi faiga e pei o tulaga o lo o faaaogaina e atunuu tetele e mafai ona faia e Samoa mo faiga palota. Sa faataatitia a latou fuafuaga mo le isi 5 tausaga o lumanai ai, ma maua ai loa se tasi o anavatau i totonu o ia fuafuaga, o le taumafai lea e faaaoga auala faatekinolosi ua lava le faatinoga o faiga palota i le atunuu. Sa sailiili i fafo mo se fesoasoani ma maua ai loa se fesoasoani mai le Malo o Korea i Saute i le faalapotopotoga ua taua o le Association of World Electoral Bodies. O le faiga fou e pei ona o le a i ai, o le a faatino ai i le masini le faiga o le palota, pe o le electronic vote. O le taimi nei, a fai lau palota, e sue lou suafa i le lola palota, ae a fai loa le faiga fou, o le a siaki loa e le masini lou aao pe scan, ona lolomi mai lea i fafo e le masini lau pepa palota, o lo o ua i ai uma sui tauva o le itumalo o le a e palota i ai. A maea la ona faatino lau palota, ona e agai loa lea i fafo i le pusa lea ua taua e le Komesina o Faiga Palota, le Afioga a Faimalomatumua Tumua Matthew Lemisio. O le pusa palota foi o le masini, o le a faitauina uma palota ua tuuina atu i totonu ma tuuina loa i ai lau pepa palota. O le taimi e tapuni ai le fale palota, e le umi se taimi e toe faatali ai i le faaiuga muamua, pei ona masani ai le tatou atunuu i le faitauga muamua, ae o le a vave ona tuuina mai e le masini. Na taua e Faimalo, o lo o faamalosia mai foi e nei masini le taua o le resitala. Ae o nisi o itu lelei o lea faiga, e pei ona fuafua e oo mai ai masini ia Mati o le tausaga nei ma tatala ai loa, o le saogalemu lea o faamatalaga o le palota. Pei ona silafia, o le Tulafono o lo o i ai nei, e faamalosia ai le puipuiga o le tagata na e palota i ai. Na taua e Faimalo ma Tumua e le faapea o le a aumaia ia masini ona faatuanai ai lea o le faiga tuai e ala i le faamauina o pepa palota, e le gata o lo o galue le ofisa i le faiga fou, ae ia mautinoa foi e le aveesea le faitauga mulimuli ma faamauina i pepa e pei ona masani mai ai, ina ia mautinoa e maua pea a tatou faamaumauga. O le tulaga lelei o nei faiga, e leai se tatou tupe e alu ai, ona o lo o aumaia faafesoasoani i tulaga uma e pei o masini e faaaogaina i lea faiga fou. Atoa ai la ma le auina atu o le aufaigaluega e aoaoina le faatinoga o lenei faiga fou i Korea i Saute. O le taeao ananafi na aloaia ai le faamanatuina o le 30 tausaga talu ona faia le taamilosaga taitoafitu faava o Malo a le kalapu taalo a le Malisi i totonu o Samoa. O se solo tele au o le a auai i le taamilosaga o lenei tausaga na agai atu i luma-maota o Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua i le eleele fou, ma faia ai se sauniga lotu puupuu e le Afioga a Patele Mikaele Tuimavave, sosoo ai le lauga autu a le Alii Palemia, o ia foi o le faatamā o le kalapu le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le faamanuiaina o le keke o le 30 tausaga na faatinoina lea e le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, le Tofa Loau Keneti Sio. Ua faaalia e 24 aualii ae le faitauina ai tamaitai, o le a auai lea taamilosaga e amata atu i le aso. Saunoa Tuilaepa e le taugofie lenei taamilosaga ona e faa'i foi o pasese aua le omai a au mai fafo, a o nofoaga foi e nonofo ai i inei, faapea tulaga uma. O le ala lea o le fiafia o le Malo e tuu mai lona tauau e fesoasoani ai i le kalapu lenei ona o lo o finau atu ina ia avea lenei taamilosaga e maua ai ni tama taalo lelei mo au a le atunuu, aemaise ai le maua o konekarate a fanau e tausi ai o latou aiga. Ua le oo ona omai le au a Fiti faapea foi le au a Saina e pei ona atofaina ona o tulaga i le tau e pei ona i ai lo tatou atunuu i le vaiaso ua mavae. O le taeao foi ananafi na tuuina aloaia atu ai e le Malo Iapani taavale fuimu i le Matagaluega o Fuimu ma Faalavelave Faafuasei. O le taavale faaape fai faapea ai le taavale tanevai na foai mai e Iapani mo Samoa, faapea ai ma le taavale ave ma'i po o le ambulance. O se tulaga na taua e le Alii Palemia, o se matatia i le tala faasolopito lea tulaga, ona o lea ua tino mai le miti ua leva ona i ai e le tatou atunuu. Sa faafetaia le Alii Palemia le sao o le Malo Iapani mo le tatou atunuu, ma e le taumate le tele o le aoga o nei taavale i le tulaga o lo o tupu mai ai le tele o faasea, e ala lea i le le lava o taavale ma le le lelei atoatoa o taavale fuimu aua le tali atu i faalavelave i taimi e tutupu mai ai faalavelave faafuasei. Taua foi e le Alii Palemia se tasi o faalavelave tele e tatau ona tepa taulai i ai Samoa, o le tane lea na pa i Matautu. Tasi la lenei o fesoasoani o le a tali i ituaiga faalavelave faapenei. O le taimi muamua lenei ua maua ai se taavale fuimu faaape fai maualuga faapea a lo tatou atunuu, ma ua taua o le a tele sona aoga ma le fesoasoani tele i le aufaigaluega aua le faatinoina o a latou galuega masani, aemaise lava mo le saogalemu o tagata lautele. Tala ia o le Aso Faraile, ia, aemaise foi o lea ua tatou latalata i le faaiuga o lenei vaiaso, tuuina atu aua lou silafia o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia i lenei foi vaiaso e pei ona o tatou i ai. O le a mo sona faaopoopoga a taeao e mo le taimi nei, manuteleina galuega fai a si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila, le gata i lea, o itu e fia o le kelope o lo o mafai ona e maimoa ai i luga o le TV talalasi ma le leitio talaave i ana auaunaga i luga o upega tafailagi. Manuia lou aso, soifua ia. Ua tatou tala fou o lenei aso ua auina atu e ala i le lagolagosua malosi a se tasi lenei o auaunaga faapisinisi. Faatasi ai ma nisi o faalauiloa ma faasilasilaga mo lou silafia. E toe faatalofa atu Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso, ae alo mai se faaopoopoga masani foi lenei o lau tala o le tau. O se vaega o ao maualalalo o lo o aumai e savili o le lai i luga o le atunuu, pei ona vaaia i le ata satelite o le aoauli nei. Sa faamauina mai nisi o vaega o Savaii le vevela maualuga o le aso e 33 tikeri, a i Apia ua faamauina ai le 30 ma le malu o le po anapo e 25 tikeri. Faafanua le tau, o aususu o le lai o lo o aafia ai pea le atunuu faapea ao ma nai timu. Uiga o le tau mo le po nei, e ufitia nisi o vaega o le lagi e ao faapea ma nai timu pui i le afiafi faapea nai uila ma faititili e ono i ai. A o se vaaiga mo le aso a taeao ma le aso sa, o le a lagi lelei seia vagana ai nai timu e toaulu vavasolo ai i le aoauli e matele i atumauga. Mo gataifale i le po nei, i vaega i matu, o savili o le la'i toelau agai le la'i e 55 maila le itula, faasoloina le lautasi i nisi o taimi. Ae mo gataifale i Saute, o savili o le la'i agai le la'i Toga e 55 maila le itula, faasoloina le lautasi i nisi o taimi. O galu e 5 i le 7 futu. Mo gataifale le aso a taeao faapea le Aso Sa, e agimalie ma le lautasi savili faasoloina agi mai le toelau e 55 maila le itula, o galu e 5 i le 7 futu. Taimi o le tai, o le a suatui mai le tai i le toe 13 minute i le 8 i le afiafi nei mo le aso a taeao. Pe eleele mai le tai i le 1 minute tea le 2 i le vaveao, suatui 11 minute tea le 8. Pe eleele le 7 minute tea le 2 i le aoauli, ona toe sua lea o le tai i le 23 minute tea le 8 i le afiafi. O le aso ae le la taeao i le 25 minute tea le 7, faamoemoega toe ifo le toe 4 minute le 8 i le afiafi. Mo se ripoti lena o le Tau Samoa i lenei afiafi, se isi ona faaopoopoga o le a toe maua atu i le vaiaso fou, ae mo nisi faamatalaga e uiga i le tau aemaise o le matou auaunaga, asiasi ane la matou upega tafailagi po o le Weather App, telefoni feaveai, pe valaau mai foi i matou laina telefoni. Manuia tele le po, faasoifua ia. Greetings everyone, here's another update of your weather forecast for this weekend. Low-level clouds driven over the islands by the westerly wind flow as shown by satellite imagery of this afternoon. Some areas of Savai'i today recorded highest maximum temperatures of 33 degrees, as for Apia, 30 degrees Celsius, with the minimum recorded from last night was 25 degrees. From our weather map, a moist westerly wind flow continues to prevail over Samoa with associated clouds and showers. Forecast for tonight, partly cloudy with some brief evening showers and a chance of few thunderstorms. And for tomorrow and Sunday, fine weather apart from some isolated afternoon showers over highlands. Forecast for the marine for tonight, for the northern side, northwest to west winds of 5 to 15 miles per hour, becoming light and variable at times, waves of 5 to 7 feet. For southern waters, west to southwest winds of 5 to 15 miles per hour, becoming light and variable at times, with waves of 5 to 7 feet. Your marine forecast for tonight and Sunday, light variable winds, turning northerly of 5 to 15 miles per hour, waves of 5 to 7 feet. Annual tide table, high tide will be at 13 minutes to 8 this evening for tomorrow. The tide expect to be low at 1 minute past 2 early morning, high at 11 minutes past 8, another low tide at 7 minutes after 2 in the afternoon, and high tide again at 23 minutes past 8 at night. The sun will rise tomorrow at 25 minutes past 7 in the morning and will set at 4 more minutes to 8 in the evening. And that's our weather bulletin for tonight. For more information about the weather and our services, please visit our website or weather app or call us on our numbers on the screen. Until next week, good night.